So dito tayo ngayon sa problem na number 7, yung last intended problem na gusto kong gawan ng recorded uh, video discussion. So problem number 7, sabi dito, water has a dynamic viscosity of 1 centipoise. So hanapin daw natin yung kanyang corresponding dynamic viscosity in terms of pound seconds per square feet. So given natin, dynamic viscosity which is uh, mu Dynamic viscosity is also known as what we call the absolute viscosity otherwise known as the coefficient of viscosity which is also what we know as the viscosity so represented by the Greek symbol which is mu mu ng water natin is equivalent to 1 centipoise so again that is all for its dynamic viscosity in terms of mu in terms of pound seconds per square feet So, kung titinan natin yung problem statement, hindi natin siya gagamitan ng specific formula. Rather, ang problem natin dito is actually a problem with regards do sa kanyang conversion. So, kung convert lang natin siya, hindi natin siya gagamitan ng any specific formula. So, conversion problem. So, ang viscosity ng water is found to be at the value of 1 centipoise. So, again, dapat natin tandaan na yung prefix natin centi or c ang um, power niya is you have 1 times 10 raised to negative 2. So, in this case, instead of 1 centipoise, ang lalagay natin is you have 1 times 10 raised to negative 2 poise. And then, for every 1 poise, kung narecon nyo yung isang problem statement kanina, ang um, 1 poise natin is equivalent to 0.10 pascal second. So, 1, uh, 1 poise, 0.10 pascal second. So, eventually, magkakancel out yung units ng poise. So, in this case, ang uh, matitirang unit is Pascal second. So, ang katumbas ng 1 centipoise is equivalent to 1 times 10 raised to negative 3 Pascal seconds. So, yung mu ng water o yung viscosity ng water natin is you have 1 times 10 raised to negative 3 Pascal seconds. So, note once again, uh, kung gagamitan natin siya ng conversion, this time gagamitan natin siya ng barometric pressure conversion. Pagka meron tayong hangin, meron tayong tinatawag na atmospheric pressure, which is also known as what we call the barometric pressure. So, ito yung mga standard values kung meron tayong hangin. So, at sea level, ang katumbas ng 101.325 kilopascal or 101.325 pascal is you have 14.696 or 14.7 pounds per square inch per square inch. So, in this case, convert na natin. So, 101.325 pascal for every 14.696 psi So, once i-convert na natin yung 1 times 10 raised to negative 3 pascal seconds, ang katumbas niya is 1.4504 times 10 raised to negative, second, negative 7 pound of force seconds per square inch. So, lumalabas, uh, convert na natin yung square inches in terms of the square feet that for every 1 feet, you have 12 inches. So, for every 1 square feet, you have 12 square square inches. So, pag na-convert na natin siya, ang lalabas is siya 2.0886 times 10 raised to negative 5 pound of force seconds per square feet. So, yung nahanap natin dynamic viscosity expressed in units of the pound force seconds per square feet is equivalent to 2.0886 times 10 raised to negative 5. So, gumamit pa tayo ng ibang conversion units. So, instead ng gagamitin natin dito is yung conversion involving yung atmospheric, otherwise known as the barometric pressure. Kukonvert co natin siya according sa corresponding conversions ng newton to kilogram and so on and so forth. So, ang Pascal, ang identity niya is newton per square meter. So, in this case, ang 1 times 10 raised to negative 3 Pascal seconds is katumbas niya din is 1 times 10 raised to negative 3 newton per square meter seconds. So, dapat natin tandaan that for every 9.806 newton, you have 2.205 pounds, which is also equivalent to 1 kilogram of force. So, for every 1 meter, you have 3.28 feet. Or for every 1 square meter, you have 3.28 square square feet. So, pag nag-cancel out na tayo yung mga unit, mawawala si newton, mawawala si square meter. So, in this case, sa matitren natin units, you have pound seconds per square feet which is yun nga hinahanap natin possible unit para sa ating dynamic viscosity. So, once tabulated, ang number natin is you have 2.091 times 10 raised to negative 5 pounds of force per second square.